Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ara nganailāk eina rārāda khalei Vacation Bible School ishi phungyaowui tarik 17li haophoklaga tarik 20 eina tangda sāra. Chieina church wui yaonaobing katonga VBS hi naongarābing vang ungkashunga athei khamatheiya kasāpai khavai seihā kasāli kaphaningungmilu kaji hi pokhangaina. Phungyo Women Society wui shong eina thāda chishatmi khavai rāda lei, kaje rākhara May wui tarik 29 rākhara Friday na. Hi ngathor pung 11 eina haophoklaga one day workshop sāmi khavai khangarān sāhaidalei. Chithāngona Friday meeting la chili ngarumhaoki kajina, chithāhaokida workshop chili kashap eina tangda shimshimlila committee bingna pao mirā khavai sādalei, kha mashārala hāngmaron misālaga, hikathā kaphā opportunity hi khuida rāzangmiser khavai Women Society wui shong eina saklāk eina ngahotta khaleina, kala chithang ngazinna hili phazat ngarumhaora. Chieina hi yaruili chishatmi khavai, ishi Phungyo Women Society wui shong eina pao mikharāna. Proho mingli sochikatlu. O Prohowui raobing, masot chikatlu. Prohowui shimlungli khanganinga nathum, Varewui yangkhuplungli khaleibing. Proholi solu, kaje Proho kaphāna. Amingli laa sālu, kaje a lumashan kathāna. Kharam kachāngwui tarik 24, mathang ngathorwui khokharumli rāzangkahai shitkasangabing saikorali Khristawui mingli salam kasā ngasoda welcome sāda leiya. Arui ngathor ithumwui paokaphā hi ishiwui pastor Reverend Zaklei Kapingna khuirāmira. Ina ithum arui ngathor khokharum hi mathang mathang zatpā khavai sāsa. Haokaphok laa sāda ithumna khokharum laali 201, 201 hi sāngarumra, kala haokaphok seihā hi Khuirumla Soyaola MC na sāmira. Choir na thānda ithum saikora nganingkalaga 201 hi sāngarumsa. rāsāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorali Kasā Akhava, reikhamataiya Proho Ishāvā Varivara, nawui ringkhaluiya ngathor atam hitharan, nali shitkasanga nawui rao ithum saikora Proho nali khorumkhavai da Proho church puiting eina rākahaira. Nana hānga, nawui cross khangkāda ithi shurlu da nana hānga. Proho Avā, ithum hili rāzangda khalei khipākha cross maphunglākmana kaji maleilākmana Varivara. Ithum katongkha cross khangkālaga achichāwui kachot kachāng hāngphatkhavai, kala Proho Varivara nali ningkashi masotmikhavai da apam hili kharālāka Proho. Khipākhali khamasai eina mahanungsakmialu. Nawui lukhamashan leikashi katāshungmilu. Nawui sokhami makhangapat chieina ithumli Proho Varivara lumashanmilu da hiwui vang seihā sāi. Avā, ara ithumwui khokharum hi haophok kukai. Nawui lukhamashan leishikhamiwui mangā eina program li sharuk khuikida khalei saikorali manglā heirormilu. Kala Proho mataimeithuida ithumwui vang nawui khamashung khangaronga tui tammikida khalei Ojā Pastor wui tunglila nawui sokhami tāshungmida, nawui thangkhamei awor chi nana ningkachānga apong eina matuishapkhavai, manglāwui raisāli tongtingda shaksāmida, khamashung khangarong eina ithumli tammikhavai, hāngmikhavai ngachonmilu. Kala ithum saikorana nganākhuilaga nawui mangāli khamashung khangarong eina ithum okthuishapkhavai, ithum saikorali pangshap khamilu da hiwui vang seihā sāya. Ara Proho Varivara nawui Manglā Katharana thānkhamiwui alungli haokaphok eina haophoklaga khangachang eina tangda Proho Jishu Khristawui kaphaning athishurda shokmilu da ngatangkhamiya kharinga Jishu nawui mingli seihā sāda pori. Lumashanda tharkhamatheng pamshākha da kakhuisangmilu. Jishuwui mingna reimeikapranu. Amen. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ningshina hithāda shirting eina ithumwui kharing kathara Kasā Akhava Varivarali khorumkhavai rākākhami, Varivarawui ningyāng khaung sokhami saikorali tārormiranu. Ina introduce sāngai, ishinao mayara Sansing, ara ja munamdre, achonthang Chamung jini. Cho, shonna ningkāmira, azak chitheimira. Avana introduce sākhami ngalāvali amik tāzangngaida ani achonthang mashitkai ko. Pamyo. Avangarāna, nao ajim thāko, o, cho jiakha mayarngalābing, avāva kahāngna roli. Arrange ning jang, kha introduce sāmi ni. Chunga mangai, ningshinai, seihā sākhami saikora eina da ungkashungnei, nathumli chitheingainei. Naomayara ming Sansing, Jabez Kaping. Sansing hi ani Kuinao, Kuinao Zimik, Doctor Zimik va preivun phokmi hi ko. Varivarawui sokhami sānlaga singi, nashi shimkhurli da phokmi, iji acknowledge sāngai jina. Cho ara atam rākha thāda chishong pa kashok sāhaora yang, ishiwui. Hina ngasoda, arui laa kasāngai jina. Chieina ishi, iwui pastor va atam chi, pura khikram sārangda ishi laa sāhaora. Cho, kāmilo. Laa hi, Come Thou Fount of Every Blessing kaji laa ko. Iramwui hymnal li mazangthuida hi, tākahai hymnal no, laa ko. Laa hi Varivarawui leikashi lukhamashan ithumli atam kachida leikhami. Ithum morei rāsā, Varivarawui sokhamira matemshivai chang, kasāla Varivarawui leikashi chi ithumli ngahomzat shonei, awui lumashan khami, leishi khami chi ngahomzat shonei kaji laa na. Laa hi zingkum 22 akhana kakapte, 1757 kathā atamli chang, sāngaile. A hi shuingarui zai jo. Laga Vareshi sāhailaga George Whitefield evangelist akha lei. Awui evangelistic crusade li vāzanglaga kahui samphangkahaina. Da ana kakap laana. Laga naoda hi backslide sāluikahai, kongluiluikahai. Chieina hi ngachang chat sui sui eina train li tongzatsai jida, ngalānao akhana awui laa hi sāi jida. Ngalānao akhana. Chieina ana mathānao. Ali matuimiluihaida. Ana kaphai kasā laa chi akongluikahai atam chili, ngalānao akha samphangda laa sāi. Laa hi ina kakapna da hāngi chi. Ya, mathānai, sir, laa hi. Chieina chili ali akhashida Varivarana hokhuiluishida da khararchan lei ko. Ithum nganāngarumsei jo. Sāthei vang sāni ko. Teach me